É flambo de undi, a terra bonita que não se confunde, cheio de sofrimento, a vida precoce crescendo com o tempo. Maleca minha terra, que nunca me esqueço nem com amnésia. Pode ter roda para o mundo inteiro, minha terra, mas sabe com tudo pobreza. Qual é, minis? Gen, vídeo de hoje é especial pamodi nu sta ta komemora 800 inscritos ti sol dja sai. Obrigado kada un di nhos ki sta inscrito li na kanal ki txiga gosi, nhos ser ben-vindu. Nhos sta avontadi pa nhos dexa sujeston di vídeo si nhos kre odja li na kanal. Si stiver na linha di pensamentu di kanal, nu ta grava. Pa kumemora es marku na kanal, N sta ben faze un vídeo en ki sta ser un throwback, ki é un kuza ki N ta faze la na pájina tudu kuarta-fera na Instagram. Si bu ka ta sigi na Instagram, sigi la, asi bu ta fika a par di tudu ki ta kontise li na kanal di antimon. 5 vídeo ki N grava li na kanal ki txeu di nhos si kalhar nen ka sai ma izisti. N ta ben mostra nhos i si kalhar N ta konta nhos un pikenu stória sobri kada un di kes vídeo, ok? Let's go! Primeru vídeo. Primeru vídeo é un vídeo di rotina kapilar undi ki dja nhos sabe ma, ker dizer, pode ser ki nhos ka sabe, nha primeru vídeo nen fala N ka fala, N senpri foi un pesoa txeu tímida, nton kanal di YouTube foi un dizafiu. Primeru rotina kapilar ki N grava pa kanal foi un vídeo undi ki N faze kuza ki senpri N ta kria fazeba, ki é realmenti mostra nha rotina kapilar mesmu, manera ki N ta kuida-l, Mo ki N ta faze kel manutenson duranti simana pa N ten day afters, mostra ki produtu ki N uza, kes kuza la. I tanbe foi un é txeu spesial pa mi pamodi foi primeru parseria ki kanal tevi, undi ki na kel rotina N ta mostra produtu di marka Inecto ki N ofersedu pa enpreza Indra CV, ki é un enpreza revendedor di txeu produtus fixi la na Kabu Verdi. Nes mumentu es sta na Ilha do Sal, N ta dexa ses Instagram li. Nhos ta sigi nhos. Segundo vídeo, gente, segundo vídeo é um vlog. Podia ser vlog de Serra da Estrela? Podia, pamodi kuzê? Foi primeru vlog ki N grava, má infelizmenti tinha txeu friu, ami N ka ta muta lida dretu ku friu. Vlog ki más marka-m foi vlog di Coimbra. Pamodi Coimbra é un sidadi ki N konxe desdi pikinoti, grasas a nha tia ki ta viveba la. É un sidadi ki adora ki N konxe, ki N é apaixonada pa el. Nton, N tevi oportunidadi di torna bai na xis pontus turístikus ki N kustuma baba kantu N éra pikinoti. Foi totalmenti nostáljiku. Bai txeu lugaris bunitu, N tevi oportunidadi di mostra kes lugar, da algun informason sobri el. Nton, N staba mésmu avontadi la. I vlog é un di kes kuza ki más N gosta grava pa kanal, sima dja N kustuma fla na otus vídiu. Nton N kurti txeu mesmu grava kel video la. Terceru video, tag Sampadjudu ku Badiu. Minis, kel é video di kes video ki más N gosta grava li na kanal. É un ideia ki surji di repenti pamodi N staba na konpanhia di dos amiga, un di kes era un sigidora fiel ki N tinha li na kanal ki oji en dia é nha amiga. Beju Edilene. Undi ki na féria N staba ku nha amiga, el é di Son Visenti, beju Mónika, muah. Nu staba sénpri ta inxina kunpanheru spresons di kada un di nos ilha. Déntu kel aprendizadu tinha palavras konpletamenti ki N ka sabe, ka ta fla nen ma nos é di mésmu país. Nton nu disidi grava kel vídiu undi ki N ta daba el xis palavra pa el tenta adivinha i el tanbê el ta daba mi pa N tenta adivinha. Nu kaba pa grava-l. Foi di kes video ki N ta fla nhos ma foi video ki faze kanal evolui mas txeu. I non so pamodi kes tempu N kaba pa posta 2 video pa simana i no 1, ma tanbe pamodi o fatu di ta envolve pesoas di otus ilhas, foi un konvidadu ki N traze pa kanal, houve mas interason, pesoas novus ben konxe kanal, ganha txeu inscrito atraves kel video la. Nton é un video ki marka-m. Oji en dia é un marku di kanal, Sanpajudu ku Badiu é un. Un kuadru ki txeu algen gosta li na kanal i ki nu ta kontinua ta faze ti ki da tudu ilha. Kuartu vídiu é un konversa bara rifleson ki N faze mi ku nha amiga Sufia, ki é un algen ki é nhos konxe li na kanal. Surji un ideia di repenti di nu grava-l pamodi nu foi skodjidu pa ser mudelus através di un prujetu di Suzana Marques. Nton nu bai faze pentiadus na nos kabelu pa inkorpora o spiritu da koiza. Duranti kel spiriensia di fazedu kabelu na un salon purtuges, undi kes sabe lida so ku kabelu lizu, ouvi un un troka di spiriensia inesplikavel, tipu pesoas adora nos versatilidadi di kabelu, es fika ta perguntanu modi ki nu ta kuida, tudu, tudu i mas alguma koiza, ma sen ka da spoiler txeu, N ta konvida nhos asisti kel video la, pamodi dipos nu ta kaba pa konta nos spiriensia. Undi ki nu ta fla pamodi ki, pur izénplu, pa nos nu ka ta valoriza nos kabelu i pesoas ki ten kabelu totalmenti diferenti di nos gosta. Más un mensajen ki nu dexa pa famílias kabuverdianas undi ki nu ta fala di nos spiriénsia enkuantu kriansa. Nu ta konvida nhos a ba sisti es vídeo i tudu kes otu ki N fala, é klaru. Kintu vídeo é un vídeo bastanti resenti ki é vídeo di omenajen a mudjer. Minis, kel vídeo la foi txeu spesial pa mi pamodi foi txeu dizafianti pa kumesa, pamodi sinplismenti na kel rotina, na kel dia a dia ka ta da bo pensa na faze es tipu di kuza pamodi bu ka ten tenpu, inda más li na Europa ki kuzas é koreria, ka ta da memu, ma forsa di vontadi é tudu. N txiga di pensa-l na un tardi, N partilha ku nhas amigas, es kurti ideia, es fla, No, tenta pô-l na prátika, já ki bu sta bai fin di simana na Lisboa, pode ser un kuza pusível? Sin. Nton, N disidi kunpra kartulina, kumesa korta la mé na kuartu, di noti, kansadu, skrebe mensajen ki nhos tanbê nhos pasa-l la na Instagram. Na dia, na óra di ba Lisboa, bai mi ku nha amiga ba kunpra kes flor na lója. Dipôs, na kaminhu di mê di Lisboa, N kumesa ba ta intrega nhas amigas ki nu viaja djuntu, nha mai ki N inkontra ku el, ô seja, pesoas au mesmu ténpu ki N konxe, ki é spesiais pa mi, i pesoas diskonhisidas ki N ba ta inkontra, ki N skodje la na Baixa, ki é un lugar ki N gosta txeu na Lisboa, undi ki pesoas ta sai ma es ta ba pasia, ma es sta sen présa, N ba intrega-s es prémiu. Au mesmu ténpu, foi un spiriénsia txeu puzitiva pamodi kel o atu di intregar uma flor. Pa un algen, foi un kuza ki pesoas realmenti ka sta ta spera, inda más na mundu di oji en dia ki izisti txeu falta di demonstrason di afetu, nton pesoas ka sta kustumadu mesmu. Nton foi tudu nes onda di omenajen a mudjer, valoriza jestus di dia a dia, odja ma é ka prisizu bu intrega algen un kuza sperandu algu en troka, N faze-l pur livri spontanea vontadi. É un kuza ki faze-m xinti txeu ben. I dipôs di ter postadu kel vídiu la, feedback ki N resebe através di pesoas ki sisti vídiu, sen palavras. Pesoas xinti ma es resebe kel flor na kaza. Nton, pa mi foi un kuza txeu spesial. Oji ken ki txora, ki xinti realmenti tokadu pa kel vídiu. Nton, N ka sta speraba. N fika txeu kontenti. Sima N fla nhos, foi un dizafiu pa mi, tantu a nível pesoal komu a nível di kanal, pamodi foi un kuza totalmenti diferenti ki N ka staba spera. I foi kel-la, minis, kel 5 vídiu la ki foi txeu spesial pa mi. N ta ben dexa link di kada un di es li na diskrison ô na card di riba pa nhos sisti, pa nhos vive kes mésmu emosons ki mi li. Gosi sabendu stória di kada un di kes vídeo li. Spera ma nhos kurte pa fla nhos obrigadu más un vez pa kada un di nhos ki sta inscrito li na kanal. N ta kridita ma si nhos sta li é pamodi nhos kre nhos identifika ku kanal, ten algun kuza ki poi nhos sta li. Nton pur ki nau kontinua ou indika pa otus pesoas ben konxe i dexa bu like si bu kurti vídeo, partilha ku otus pesoas. Nhos fika ku Deus.